Bonzour, mwa se Christopher, responsab de kwizinn o Conquet Bistro, se trouv a Rose Hill. Se enn konsep ki koumans an 2020. Se lide de de frer aktielman, ki bann pasione de burger, ki ti alorizinn enn ti laboutik sinwa. Avek boukou de pasians, nou resi devlop li, donk, ki'nn ariv li amenn enn stad kot, kouma dir, zordi, nou pe kapav donn enn servis vreman extraordiner. Nou bann manze vreman gagn bon feedback toultan. Lanbians, pou mwa, li o top, parski se enn ti plas ki vreman kozi. Le Conquet Bistro, li vreman tre sinp, tre sinp a trouve. Donk, se zis anfas de la stasion de Rose Hill, li dan sa corner la. Donk, ou pase ke swa an bis, an vwatir, pena rat nou. Nou zis dan sa corner la. Donk, le Conquet Bistro, an gro, se prinsipalman konpoze de poule, bef, agno. Ok? Donk, poule, li varye, ou kapav gagn li grill, ou kapav gagn li crispy osi. Donk, crispy, li vinn dan burger. Crispy osi, nou met o frit. E nou ena bann starters ki kom poule tenders. Nou ena bann wings. Sa, mo kone tou dimoun kontan sa wings la. Dir ke le meni, donk, nou spesialite, se bef. Kote bef, nou bien renome, parski bef, nou ena plizier meni. Donk, ena enn ki nou fek lanse, tou dernieman, se le meat meat. Se enn ribs de bef ki ena so lezo ladan. Donk, sa, li pran normalman 8 er de tan kwison. 8 er de tan kwison. Nou ena le fame roasted lamb. Sa osi, li pran 7 er de tan kwison. Donk, se vreman goute le de. E la, par la, nou pe booste le truffle burger. Pou bann dimoun ki pa kone sirtou, zot bizin gout sa truffle la. Mo osi, mo manz truffle, me kan mo manz truffle, waw, ziska zordi mo ankor manze. Donk, le pla le pli popiler, se le Finest Angus. Donk, nou ena de. Finest Angus e le Single Angus. Ou gagn enn pati, ou gagn so fromaz normal, e mayonez e tou e tou. Nou pran boukou letan pou nou fer li. Donk, ena bann frit, me finman rape dedan. E so fromaz osi, se fromaz Guérande ki akonpagn le burger. Donk, le gou e vreman diferan le de. Finest Angus, o top. Donk, kouma nou pran rezervasion, se pandan le weekend. Osi, nou fer take away. E osi, nou provide livrezon. Asosie avek Hungry Dodo, Order Manger, Simply Good Food. Donk, se trwa la, se trwa prinsipal konpagni ki travay pou livrezon. Le Conquet Bistro, li ouver toulezour de 10 er a 22 er. Nou pa ferme. Donk, di lindi a dimans, nou ouver. Zot kapav vini ninport kan. Donk, le nimero telefonn, se le 465 35 89. Telefonn nou ninport anytime, nou pou pran zot apel nou. Pou mwa, se enn gran mersi, ke se swa a lekip ki travay avek nou, ke se swa o propriyeter sirtou, me plis o kliyan ki, anfin, san zot nou pa ti pou la. Si zot anvi vinn rann nou vizit, donk, mo finn dir kot nou trouve, pa ezite. Me nou la, li Instagram. E si zot pa kapav deplase, nou ena tou bann Hungry Dodo, Order Manger, Simply Good Food, pa ezite, zot pou servi. Bye bye.